күнүнэн күндү оҕолор! Мин Протопопова Октябрина Серафимовна Эрэл реабилитационнай киин психологабын. Бүгүн эһиэхэҕэ анаан мин бэһиэлэй психологическай тестэр ыытыаҕым. Ол курдук бастакынан биһиги «Человек из геометрических фигур» диэн тиэс оҥоруохпут. Бу теспит уруһуй нөҥүө буолуо. Уонна бу тест биһи күүстээх өрүттэрбитин, туохха дьоҕурдаахпытын көрдөрүөҕэ. Ол курдук инструкциятын истэбит оҕолор. Мин эһиэхэҕэ фигуралары көрдөрөбүн. Үс муннук, түөрт муннук, төгүрүк. Оҕолор, болҕойон истэбит. Бу фигуралары туһанаммыт киһибитин уруһуйдуубут. Киһибитигэр хайаан даҕаны 10 фигура баар буолуохтаах. Бу фигуралары холбоон оҥоробут оҕолор. Бэйэбит фантазиябытынан. Киһибитигэр фигурабыт уонтан аҕыйах эбэтэр уонтан элбэх буолуо суохтаах. Уонна хайаан даҕаны бу фигуралары туттабыт, атын фигура буолуо суохтаах. Ол курдук уруһуйдуубут, уруһуйдаан баран миэхэ хаартыскаҕа түһэрэн ыытабыт. Иккис теспит оҕолор «Бэһиэлэй сирэйдэр» диэн ааттаах. Мин эһиэхэ билигин 9 сирэй көрдөрүөм, онтон эһиги биир сирэйи сөбүлээбит сирэйгитин талаҥҥыт миэхэ нүөмэрин этэҕит. Үһүс теспит «Мин дьиэ кэргэним» диэн. Бу теспит эмиэ уруһуй нөҥүө буолуо. Оҕолоор, кыра уратылаах бу теспит. Биһи дьиэ кэргэммитин киһи гына уруһуйдаабаппыт, барыларын кыыл гына уруһуйдуубут. Холобура, ийэҕитин ханнык кыылга маарыннатаҕытый? Аҕаҕытын, эдьиийдэргитин убайгытын, бырааттаргытын балтыларгытын ханнык кыылга маарыннатаҕытый? Ол курдук барыларын кыыл гына уруһуйдуубут, кырааскалыыбыт уонна миэхэ хаартыскаҕа түһэрэн ыытабыт. Чэ оҕолор, тестарбытын барытын оҥоробут, уруһуйдуубут, миэхэ хаартыскаҕа түһэрэн ыытабыт уонна түмүктэрбитин кэтэһэбит. Көрсүөххэ диэри.